بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца нехер тема цӀализегӀан цебе дие баркизе бокьун буго тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Аллагьас нехее тӀаде баракат, рахӀматгун бачӀараб батаги. Нехеца гьаб Рамазан моцӀалъ лъикӀал гӀамалал гьаризе цӀакъ бахъулеб гӀадинан, Аллагьас гьаб Рамазан моцӀ сабаблъун гьабеги нехее хутӀарал моцӀацаги, гьединго лъикӀал гӀамалал гьаризе цӀакъ бахъиялъе сабаблъун. Нехер тема ккола: чияс, кӀал ккозе тӀалъулев чияс гӀузруги гьечӀогун кӀал биххизе гьабунани, кӀал биччанани, яги гъалатӀ ккун, ошибка ккун, гьесда гьеб къоялъ, Рамазан моцӀалъул кӀал батанани, гьеб сахабго къоялъ кӀал ккозе, кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀезе тӀадаб букӀиналъул хӀакъалъулъ. Нехеца ФатхӀул МугӀиналъул дарсида цӀалун ун букӀана гьеб, букӀананиги, видеоялда бахъараб гӀадинаб жо букӀунаревлъи ракӀалде щвеялъеги букӀине. Гьалъ магӀна кьоларо цохӀо ФатхӀул МугӀиналда горонани гьеб гьечӀин абураб магӀна. Мисалалъе босун, нехер мазгьабалъул имам ал-Имамун Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехь буго, гьенибги гьеб хъвалеб буго цогидал тӀахьаздаги. ФатхӀул МугӀиналъул дихъ бугеб тӀехь халабун, 91-абилеб страницалда хъвалеб буго. Дица гьеб ФатхӀул МугӀиналъул шархӀ ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдасан цӀалила, Аллагьас хъван батанани. Гьаниб хъвалеб буго: ويجب إمساك عن مفطر فيه، أي رمضان فقط، دون نحو نذر وقضاء. ТӀадаб бугила кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀезе. КӀал биххизе гьабулаха инсанасул гьодориялде жанибе черх бугеб жо иналдалъун. Гьединан кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀезе тӀадаб бугила. ШархӀалда хъвалеб буго, ИгӀанаталда гьанибха, бецӀизе тӀадаб букӀингун цадахъила. БецӀизеги ккола кӀал гьагъаб къоялъ, кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀезеги тӀадаб букӀунила, амма Рамазан моцӀалъулъ гӀицӀго, цогидаб кӀалалъулъ гурила. Мисалалъе босун, суннатаб кӀал назру абун тӀаде босан, гьелъулъ гуро, яги бецӀун кколеб кӀалалъулъ гуро. ГӀицӀго Рамазан моцӀалъулъ гьединан кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀезе тӀадаб букӀунила. Кида гъоб? إن أفطر بغير عذر من مرض أو سفر. Гъос кӀал биххизе абунани, кӀал биччанани гӀузруги гьечӀогун, гӀузру щиб? Унтун вукӀун, яги сапаралда вукӀун, гьединал гӀузрабиги гьечӀогун чияс кӀал хвезе абунани, биччананани, гьесда тӀадаб букӀуна гьеб Рамазан моцӀалъул кӀалги батанани, гьагъаб сахаб къоялъ жинца кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀей гьабизе. أو بغلط كمن أكل ظانا بقاء الليل أو نسي تبييت النية. Яги гъос кӀал биччана гъалатӀ ккун, ошибка ккун. Мисалалъе босун, ас кванана, жинда ракӀалдаги ккун, жеги сордо нахъе хутӀун бугин абун, цинги рогьел баккун букӀин баянлъана. Гьав чиясда сахаб къоялъ кӀал ккун вукӀине тӀадаб букӀунила, яги сардилъ ният ккезабизе кӀочана гъосда. Нехеца цӀалун букӀана, фаризаяб кӀал бегьизе ккананани шартӀ бугин абун, сардилъ ният ккезабизе, ай бакъ тӀерхьаралдасан байбихьун рогьел баккизегӀан букӀунеб заманаялъулъ ният ккезабизе ккола, ай кӀал ккозе абун ният гьабулеб мехалъ гьеб ният сардилъ ккезабизе шартӀ бугин абун. Гьединан ният сардилъ ккезабизе кӀочана асда, гьагъав чиясда тӀадаб букӀуна гьагъаб Рамазан моцӀалъул кӀалги батанани, сахаб къоялъ кӀал биххизабулел жалаздаса ккун чӀезе, гъоб кӀал бецӀизеги тӀадаб букӀунила гъосда. أو أفطر يوم الشك وبان من رمضان لحرمة الوقت. Яги гъос кӀал биччана щаклъи бугеб къоялъ. Рамазан моцӀищ, Рамазан моцӀ байбихьанищ, бихьичӀищин абун щакдари бугеб къоялъ кӀал биччана гъос. Цинги Рамазан моцӀалдасан букӀин гъоб къо баянлъана. Гьеб мехалъ гьагъасда Гьаб къоялъ кӀал биххизарулел жалаздаса ккун чӀезе тӀадабги букӀуна, гъоб кӀал бецӀизеги кколила тӀадаб букӀунила. Щай гъоб гъосда гъодинан ккун чӀезе тӀадаб букӀунеб, гӀузруги гьечӀогун яги ошибка ккун кӀал биххарав чияс Рамазан моцӀалъул? Щайгурелъи, гӀужил хӀурматалъе гӀолойила, гӀужил хӀурмат гьабун гьелъие гӀоло. وليس الممسك في صوم شرعي، لكنه يثاب عليه فيأثم بجماع ولا كفارة. Гъодинан кӀал биххизарулел жалаздаса ккун чӀун вугев чи гъов хӀакъикъаталда шаргӀияб кӀал ккун вугев чи кколарила. Нехеца абунха тӀадаб бугин гъосда кӀал биххизарулел жалаздаса кӀал ккун вукӀине. Гъос гӀузруги гьечӀогун кӀал беччанани яги гъалатӀ ккун, ошибка ккун беччананани, гьагъав шаргӀияб кӀал кквеялъулъ вугев чи кколарила. Киниги гъодинан ккун чӀеялдалъун кӀал биххизе гьарулел жалаздаса гъосие кири букӀунела, кири хъвала Аллагьас. Цинги гъов мунагьалъукье кколела жимагӀ гьабиялдалъун, амма кафарат гъосда тӀалъуларила жимагӀ гьабиялдалъун, кӀал хвезабиялдалъун. Щайгурелъи, шаргӀияб кӀал ккун вугев чи гурелъи дагъов, гъосда тӀадаб букӀана кӀал биххизарулел жалаздаса кӀал ккун чӀезе. Амма гъос жимагӀ гьабунани мунагьалъукье кколела, амма гъосда гъодинан жимагӀ гьабиялдалъун, кӀал биххизабиялдалъун бахъизе кколеб кафарат тӀалъуларила. وندب إمساك لمريض شفي ومسافر قدم أثناء النهار مفطرا وحائض طهرت أثناءه. Суннатаб бугила кӀал биххизарулел жалаздаса ккун чӀезе унтарав чиясе, жив къо бакьулъ сахлъана. Рамазан моцӀалъ къо бакьулъ унтун вукӀарав чи сахлъанхъа, гьагъав чиясе кӀал биххизарулел жалаздаса ккун чӀезе суннатаб бугила, тӀадаб гьечӀел. Гьединго сапаралдаса вачӀана Рамазан моцӀалъ, кӀалги биччан къо бакьулъ, рокъов щвана гъов, гьагъасеги суннатаб бугила кӀал биххизарулел жалаздаса жив ккун чӀез. Гьединго хӀайз бачӀана чӀужугӀаданалъул, гьанже гъой яцӀцӀалъана Рамазан моцӀалъул къоялъул бакьулъ. ЯцӀцӀалъана гъой, гъолъиеги суннатаб бугила, цинги бакъ тӀерхьинан кӀал биххизе гьарулел жалаздаса ккун чӀезе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀал биххизе гьарулел жалаздаса цӀуни гьабизе, нехеца нехего захӀмалъи гьабичӀого букӀине, щайилан абунани, нехеца абураб хидал, гӀузру гьечӀогун кӀал биххизабунани, кӀал бецӀизе тӀадаб букӀингун цадахъ, гъоб къоялъ кӀал биххизе гьарулел жалаздаса кӀал ккун чӀезе тӀадаб букӀунин абун. Аллагьас нехее гьединан кӀал биххизарулел жалаздаса цӀунизеги кумек гьабеги, нехеца гьаб видео гьалда тӀубазабила. والحمد لله رب العالمين.